Mads. Oy. Mads. Ay, pre. Malihog na lang ko nimo, Mads, be. Saan Kay- naman, pre? Graduation ug ba sa imong kinugos, Mads ba? Unya, Unya, ako siya i-surprise, Mads. surprise mo siya? Surprise ako, Mads. Palihog ko palit na lang baboy, Mads, be. Kamu ni pare nimo. Sama na, pre, lechonon ra? Itsuno na nato, Mads. Kay surprise naman ako akong anak na, Mads, ba kay graduation. Ah, graduate na yun, pre. Kay graduate kid, pre. Graduate di taon, Mads, eh. Grabe pa ning kamot na ko, Mads. Kuan singot o init akong ikuan, Mads, para makatigom ra gyud kay simpre ang atong anak malipay gyud taon nga makahumag eskwela gyud. Maog yun, pre. Sakto po ka, pre. Sige, pre. Palihog Kami ako, na lang, Mads. pre. Unsaon ni, pre? Lechonon ra, pre. Itsuno na, Mads. Kay Ano? si Mari ni mo nagparibag ya, Mads, kay excited kay, Mads, kay graduation sa ugma sa Payo na, pre. Unya, pre. Unya, nagkahuman og lechon, pre. Lalo na nako. udala aras balay, Mads, kay surprise na ako, Mads, ha. Sige, pre. Palihog ako, Mads, ha. Oh, sige, Kay pre. si Mari ni mo kapariban lagi kapag wapag ya, Mads, ba kay Aw. excited kay, Mads, kay Excited, graduation nga. Graduation. Sige, Mads, ha. Salamat kay, Mads. Sige, pre, ah. Sige, Mads. Unsa man ka diha? Pag-ilis na kay graduation mo, gayda-gayda pa ka diha? Pag-imos na. Padili ko makagraduate pa. Ano man? Lugay naman ko kung wala ko ni eskwela pa. Kay wala mo kabalo pa nga mabdus ko pa. Paunsa, wagin ka na guna-una nga grabing paningkamot ako para makahuman ka, umisa ng taong ka, eh. Sus! Ako itong tawagan si Maribel. Hello, Mads. Pre, Uy, Mads. unsa man, pre? Nakapalit na ka, Mads? Ah, hapit na gani niya maluto, pre. Ay, ay. Imong inaanak, Mads ba? Unsa man, pre? Matar, Mads. Wa man kapasar, Mads. Oh, no! Ibusong manoon. Grabing paningkamot ako, Mads. Unya, unsa man ni, pre? Naluto na gina, Mads. Ah, luto na ni, pre. Dili na ma-cancel na, Mads, be. Di na gini, pre. Naluto na gani, pre. Na, sao naman aron. Kanon na lang, pre. Saya nga itong naguan akong grabing paningkamot ako. Tigong-tigong ato para graduation. Saya nga kayo.